Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission Zigzag sur Piment TV et sur Kanal Austral. Aujourd'hui, nou néna dé zinvité, nou néna dé madam avèk nou, avèk dé ti marmay. É zordi, mi lé avèk Stéphanie. Stéphanie é Laetitia. Exact. Voilà. Alor, Laetitia, mi va komans avèk ou. Ou la apèl amoin é ou la di amoin ke ou néna in ti fi, sé ou la tati, hein, ki dans super bien. Oui. É ou la anvoy pou moin in ti vidéo. Ma la rogardé, ma la émé, vréman. É donk, nou la pri kontak. Zordi, zot lé la. Exactement. Ben, donk, éfèktivman, nou lé kontan ke, ben, nou lé la zordi, ke, ben, lé bien pasé, ke la ti Zayana, ben, i komans lans aèl, début aèl, parske o débu, sété in ti asosiasion de dans. Voilà, zot i fé parti d'in asosiasion. Voilà, de dans, sa i apèl le Juice Dance 974. É donk, du kou, ben, voilà, sété pou fé sortir lé fiy, fé dans in pé lé fiy su dé podium, dan dé kartié, mèt in pé lanbians, koi. Zot na inikman ke dé fiy ? Voilà. Dakor. É apré, ben, la, du kou, ke nou, mintnan, mi koné le talan de Zayana, sak Zayana néna a doné, éfèktivman. Zayana, èl i vé alé in ti pé pli loin. Pou èl, sé in rèv. Donk, zordi, ben, mi akonpagn aèl dan se rèv-la. Mi éséy mèt aèl o nivo pli o posib. É donk, ben, mi éspèr ke tout va alé pou le myé pou èl. Dakor. Alor, nou pas in ti kou Zayana. Bonjour Zayana. Bonjour. Alor, konmsa, ou lé dansèz ? Oui. É kèl az ou néna ? 8 an. É dopi konbien d'tan ou dans ? Mi diré plis dopi Zayana lé anba Bigro a 1 an é demi. Ah bon ? A 1 an é demi, Zayana, ouais, i fé son show a la mézon, an zénéral dan lé, ben, festin de fami é tousa. Lé kaméra, an zénéral, i film la marié, mé dan la soiré, i film osi Zayana. I film Zayana, parske Zayana, i èm bien bouzé, èl i èm bien dansé. Dakor. É Zayana, i fé parti de lasosiasion osi. Éfèktivman. Dakor. É donk, mi rotourn amoin vèr Stéphanie, la maman. Mé kisa la aprann aèl dansé konmsa ? Ben, an fèt, i vien in ti pé de son papa, mi diré. Dakor. Papa, i èm la dans, papa, i èm la mizik. É sa, sé in ti fiy, lé fièr son papa. Donk, an zénéral, la suiv in pé pasion son papa. É lé dé i marsh zamé san inn é lot. Dakor. Si Zayana la komans dansé, papa lé dèrièr, i di, ben, mon ti fiy, ti kafrine, fé koman ? Fé konmsa, fé konmsi. La pasion la ni konmsa, an fèt. Dakor. Voilà. Sa, sé la fiy a papa, sa, alor ? Sa, sé la fiy a papa, ouais, tout à fait. Dakor. Shakinn la sienn, hein. Isi, papa, é isi, maman. Isi, maman. Isi, Zayane, sé maman. Dakor. Sé vré, Zayane ? Oui. Ah, toi aussi, un jour, tu vas danser ? Oui. Oui. Bon, bah, deuxième talent, lé relevé, hein. Voilà, la relève derrière. Mé Zayana, sé plis pou in rèv. Sé in rèv de ti fiy, zistoman. Dakor. Donk apré, nou remèrsi fransman, hein, Niela, Kanal Austral, Jean-Paul Guadin, parske Jean-Claude, oui. Jean-Claude, pardon, parske fransman, partisip a le rèv de mon zanfan, sé fé sho o kèr, an fèt, koi. Ben, sé in plézir pou nou osi. Épi, ben, sak nou va fèr, Zayana, nou sa lès aou tout suit, hein, montr anou in ti pé kosa ou koné fé kom dans. Donk la, ou va fé anou in ti koupé dékalé ? Dakor ? Ok. Bon, ben, nou lès Zayana redansé sa, le premié morso pou nou. À tout de suite. É voilà le coupé décalé de Zayana. Lé super sa. Bé Zayana, kisa la aprann aou dansé se korégrafi la ? Mon papa. Out papa ? É koman i spas aou èk out papa kan li aprann aou dansé ? Ben. Sé ousa, shé zot ? Oui. Oui, mèt la mizik a fon ? Non, pa tro a fon. Pa tro a fon. É la, out papa i dans, i bouz. Oui. É ou dèrièr, ou fé parèy. Ouais. Ouais. É out papa i di aou, ben, oubli pa sé pa la. Koman ou fé pou rapèl aou de tout sé pa ? Ben, j'apprends et après, il faut que j'essaye pour montrer à ma maman et voilà. Dakor, donk ou répèt plizièr foi, ou éséy plizièr foi. Dakor, dakor. É mi sipoz ke la momon lé fièr. Ah oui, fièr. Kèl momon lé pa fièr son zanfan, ouais. Ah oui. Hein ? É sir, hein, sé mon ti zétoil. Mon promié ti zétoil é mon dézièm ti zétoil. Mé Zayana, i pétiy kan li dans. An tou ka, li na talan, hein. Sa, sé sir, hein. Ah ouais, ouais. Kan li dans, i voi, i pétiy an èl, i bouy an èl. É sé in pasion ke mi pans ke, pétèt, mi èspèr ke va amenn aèl loin, an tou ka. Eh ben, nou osi, sé sak nou souèt é nou èspèr. Mé pou Zayana, sé ke lé bien avèk èl, èl i aprann vit. Sé in marmay ke ou mèt in son dovan èl, ou mèt in korégrafi dovan èl, an 1 èr d'tan, èl i gingn fé aou tout sak i spas dovan lékran dovan èl. É ben, voilà. Ben, super, sa. Donk, mi èspèr ke va alé loin. Va alé loin. Mèrsi aou, Niela, de mèt amoin an kontak avèk ou é ke, ben, zordi nou lé la. Donk, mèrsi azot, hein, i toush le kèr mèm. Ah ben, lé super. É sak nou va fèr, hein, parske ou koné, Zayana i donn anou gou la. Hein, nou va lans tout de suit le dézièm. Lé bon ? Dézièm dans. Ok. Lé bon, Zayana ? Alé, nou lès tout de suit Zayana dans le dézièm morso. Alors, mesdames et messieurs, est-ce que vous êtes prêts pour cette chanson ? Levez les mains. Là-haut. Levez les mains. Là-haut. On y va. C'est parti. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Je débloque là-bas. Ça va commencer. Je ne suis pas dedans. Vous êtes prêts ? On y va, Yabokete. Si tu n'as pas de rein, pardon, je ne t'ai pas invité, quoi. Ah, je débloque là-bas. Bloqué encore. Je débloque deux fois. On y va, tous les gars, tous les gars. C'est un délinquant déliré, c'est un délinquant délirant, c'est un délinquant déliré, délirant. Les vieilles personnes, quittez. Quittez. Ékout koman mi anvol. Les gens parleront toujours, mais je demeurerai Tchokoroba. Je m'appelle Débat de Négofé, c'est mon départ, pas d'ordre. Je suis bon, fier, mon corps. Apéritif pou vou. Si in vié gazèt, li na ka vni. Ya bonpé de bouro dansé, hey! Tout le monde, tout le monde, tout le monde. J'ai dit bloqué là-bas. Ça continue, hein. Je ne suis pas dedans. Laissez-vous maintenant. On y va, que diamant que t'es. C'est qui est en moi. J'ai dit bloqué là-bas. Bloqué encore. J'ai dit bloqué deux fois. On y va, tous les gars, tous les gars. C'est un délire, quoi, déliré. C'est un délire, quoi, délirant. Hey, c'est un délire, quoi, déliré, délirant. Les vieilles personnes, quittez. Quittez. Les vieilles personnes, quittez. J'ai dit quittez. Quittez. J'ai dit quittez. Les vieilles personnes, quittez. J'ai dit quittez. Et voilà le coupé décalé de Zayana. Oté, ou dans bien, alors là, super, hein, vraiment. Mais pour le choix des danses, koman i fé ? Sé ki ki shoizi la dans ? En général, ben, c'est le papa. Sé le papa i shoizi ? L'origine, c'est le papa, i shoizi la dans. É Zayana i suiv. D'accord. Voilà. Ok. Lé pa konpliké pou èl. Non, ben, parce qu'en fait, lé ancré, le son, lui, le mouvement, tout i suiv. Tout i suiv. Avec Zayana, tout i suiv. Ouais, ouais. Na poin rien, lé dékordoné, en fait, tout lé kordoné, en fait, dans une danse. Voilà. D'accord. Ok, alors. Bon, ben, si zot la anvi de fèr in remèrsiman, parske sé pou l'asosiasion, kom ou la di amoin, l'asosiasion Djoun Dans 974. Voilà. Donk, èske néna in niméro téléfone ? Oui. Si lé jan i vé èt in ti pé an kontakt avèk zot pou inskrir azot, èske lé posib ? Oui, effectivement, c'est le 06 93 70 13 33. Donc, c'est une petite association que nou komans débuter avec une amie à moi, une grande amie même, qui s'appelle Aurélie. Donc, voilà, elle sera pas là souvent, mais elle sera là juste pour donner des conseils, voilà. Donc, moin, mi lé la pou pran kontakt avèk lé zartis, ou sa, kan néna in ti mouvman, mi éséy mèt anou dedan. D'accord. Voilà, et donc, je te remercie toi déjà, ah ben, parce que c'est grâce à toi aujourd'hui, ben, nou lé la. Donc, ben, mi remèrsi Kanal Austral, Piment TV, É Jean-Claude osi, hein. Jean-Claude lé pa la. Ah, lé réèl. Ah oui. Jean-Claude lé pa la, mé oui, bon, nou remèrsi ali, in ti bonjour. Voilà, nou remèrsi ali bien osi, parske si sé pa Jean-Claude la, na pa rien. Na pa rien osi, hein. Donk, nou tout i mèt in ti pé la min a la pat. É an fezan sa, kosa i fé, ben, nou réaliz osi lé rèv dé zot. Bah oui. Hein ? Voilà. Ben, merci, merci tout le monde, merci le caméraman, l'ingénieur du son, ben voilà quoi. Ok. Merci azot, merci Fanny pour votre confiance. Ben, depuis le début. La confiance, ouais, elle est lâchée depuis le début, hein. Voilà, donc, merci Zayana, Tati la pa tro désu aou. Tati i éséy, kom Tati i di aou, nou éséy fé tout, ben voilà. An tou ka, nou, Zayana, nou félisit aou é nou di aou bone kontiniasion, aou avèk out papa. É sirtou, ben, tienbo, larg pa. Ok ? Bin, nou remèrsi azot. Mèrsi, Niela. Épi, bin, nou di anou à la prochaine. À la prochaine, pa de souci. Ok. Au revoir. Et nous nous retrouvons dans une nouvelle émission, dans l'émission Zigzag sur Kanal Austral et sur Piment TV. Fallait pas me déranger. Je m'appelle le Débordeur de Koufa, le Djakaramba, champion d'Afrique. Il n'y a pas l'homme. Est-ce que vous êtes prêts ? Est-ce que vous êtes prêts ? Nao, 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 nao. Nao, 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 nao. Nao. C'est toi qui es fort.